Oke. Satu, dua. Hormat ilèe. Oke, satu, dua. Bebas juga, satu, dua. Satu, dua, tiga, bebas. Oke. Kayèe siwak nyang geupeurintahkan lé Rasulullah untuk tapeugleh gigoe. Nyan teungku hanya kayèe BO geuyue lé Rasulullah untuk tapeugleh gigoe geutanyoe, teutapi neukalon hikmah daripada siwak tersebut kiban luar biasa. Hikmah. Bahkan na lôn kalon badan WHO sendiri geusampaikan bahwa nyan kayèe siwak nyan geuyue pakèk beuseuring keu geutanyoe karena memang biet-biet mampu untuk menjaga gigi. BO sagai dari kayèe siwak nyan jeuet geutanyoe cok iktibar bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuajarkan kepada geutanyoe sesuatu yang menyebabkan geutanyoe bahagia di dunia dan juga di akhirat. Nyan ban para hadirin berbahagia apabila geutanyoe taikot Rasulullah. Tapi neukalon teungku uroe nyoe, dumna ka jiôh geutanyoe. Ureueng inong bak saboh peundapat geupeugah geuyue tôb aurat beuteutôb mandum, muka-muka payah tatôb. Bak teuntang mata payah pakai kacamata itam. Memang na cit bak saboh peundapat nyang membolehkan untuk deuh muka dan juga ujong jaroe. Teutapi ureueng agam teutap han geubi galon. Teutapi apa nyang teujadi uroe nyoe teungku? Ureueng dum geuwét keunoe keudeh deungon pakaian nyang luar biasa teubuka. Dan uroe nyoe dum ka abéh na aplikasi TikTok, hana tateupeue-teupeue dum, nyang sehingga membuat orang hilang rasa malunya. Padahai teungku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cukup brat sayang keu geutanyoe. Teutapi geutanyoe teungku hana taikot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sunnah-sunnah Rasulullah. Maka oleh karenanya, umi-umi berbahagia, para ayahanda banmandum, mari geutanyoe untuk ta-introspeksi diri. Ketika na perayaan-perayaan Maulid, tarenungkan tentang Rasulullah, tentang bagaimana perjuangan Rasulullah, kiban sahabat-sahabat cinta untuk